أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وقال رضي الله عنه. Dan adab-adab orang yang alim itu 17 perkara. Pertama, ihtimal, yakni menanggung akan sesuatu dan menerima sesuatu yang didatangkan oleh murid, baik daripada pertanyaan ataupun pekerjaan yang menyusahkan akan dia. Yakni hendaklah orang alim itu bersifat dengan sobar pada suatu yang datang kepadanya daripada segala yang menyusahkan akan dia, dan janganlah lekas memarahi ia akan murid-muridnya itu. Inilah adab pertama dari seorang ulama atau seorang orang tua atau siapa pun yang menjadi imam, bahwa orang yang menjadi ulama, menjadi orang tua, atau menjadi pemimpin, hendaklah ihtimal, yaitu bersifat menyandang, yaitu dengan sobar. Setiap tuan guru atau setiap orang tua biasanya karena kadang-kadang belum sempurna ilmu dan pengetahuannya, mereka-mereka itu, baik orang tua ataupun tuan guru, menyuruh akan orang supaya orang itu maasi lawan dirinya. Nah, disebabkan orang ini belum melepaskan diri dari ujub dirinya. Dia belum lagi memahami ujub dirinya, kisah dirinya. Dia merasa harus dihormati, dia merasa harus diasi, ditaati, dituruti. Apabila orang tuha kaya itu, tuan guru kaya itu, maka kala inya menyuruh akan orang lain, kalau urang tu maasi, inya sombongnya luar biasa. Bahkan bekuya-kuya ke sana kemari, sorang nang menyuruh, sorang nang memerintah, pasti maasi. Sombong yang muncul. Apabila orang lain tadi kada maasi, inya sangkal dan sakit hati. Nah, kata-kata sangkal dan sakit hati tadi menyebabkan inya susah untuk sobar. Kada kawa ihtimal. Karena nang masuk ke dalam hatinya sangkal. Kenapa jadi sangkal? Kenapa jadi sakit hati? Karena inya merasa kada dihormati, kada dihargai, kada diasi, kada ditaati. Itu kadang-kadang kebanyakan kita, urang tuha atau tuan guru, lalu bemamai, besumpah-sumpah nang kada-kada. Apalagi sampai nyawa bungul, tambuk, bangsat, hantu, nyawa lain anak unda lagi, camuh penderan model kaya kasurupan, bahkan bangat lagi pada urang kesurupan. Kenapa? Karena inya balum lagi keluar dari lingkaran kesah dirinya. Nah, maka dari karena itu, kayapa supaya tuan guru dan orang-orang jadi kuitan, mama, abah, dan siapa pun kawa sabar? Jalannya adalah bahwa kala kita menyuruh lawan urang lain, urang yang kita suruh ini handaklah niat kita inya itu maasi lawan Allah dan Rasul. Jadi kita menyuruh inya ni supaya maasi lawan Allah dan Rasul. Kenapa? Karena diri kita ni kadada harganya. Dan aturan itu bukan kita nang meolah. Aturan itu bukan kita nang memutusakan. Nyuruh sembahyang kan Allah. Nyuruh ibadat Allah. Artinya apa? Bila kita nak sembahyang, apakah inya harus menurut kita? Bukan, dia harus menurut Allah. Apakah inya ini disuruh berbuat kebaikan harus menurut kita? Kada, karena yang nyuruh berbuat baik itu Allah. Jadi inya ini harus maasi Allah. Apabila inya maasi Allah, kita kadada memandang diri, kadada membangga-banggakan diri, hanya senang anak kita ini mau maasi lawan Allah, mau menurut lawan Allah. Nah, apabila anak kita balum lagi maasi, balum lagi menurut, datangi Allah Ta'alanya. Ini ihtimal, ini sabar. Datangi Allah Ta'ala. Ya Allah, baik sembahyang hajat kah dulu, atau langsung berdoa aja lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, anak ulun kada maasi. Mbah tu pang, ulun nang menyuruh inya kada diasinya, ulun ampuni sudah inya. Ulun maapakan sudah inya. Nah, ini ulun datang wadah pian. Apa? Ulun minta pian maapakan inya jua. Ampuni inya jua. Apa janji Allah? Ridallah bi ridal walidain. Ridhaku, kata Allah, bila kamu masih ridha. Asal kuitan masih ridha, maka Allah umpat ridha. Nah, menyandang ini yang disebut ihtimal. Ini sandangan orang-orang soleh. Ini sandangan orang wali-wali. Ini sandangan orang-orang yang hatinya suci dan bersih. Yang didasari, kayapa urang ni nah supaya maasi lawan Allah. Terus, munnya kada maasi pang, kayapa inya supaya selamat? Itu utaknya orang soleh. Itu pikirannya orang soleh. Nah, kaitu jua guru. Yang kadang-kadang macam-macam diterima, disandang. Apa arti diterima, disandang? Datangi Allah Ta'ala. Pandari Allah Ta'ala, "Ya Allah, urang ini lawan ulun, urang mahina, urang membunguli, urang ini, urang itu, urang ini, ulun kada papa. Ridha dunia akhirat dan tolong maafakan inya jua. Ampuni inya jua." Nah, nang kawa maamalakan ini, itulah orang saleh. Secara logika mungkin. Kenapa acara haul di Sekumpul didatangi oleh beberapa orang yang kadang-kadang orang yang datang itu kada pernah ketemu, kada pernah hadir di majelis sidin, dan tahunya pun setelah wafat sidin. Kenapa? Bisa jadi mereka-mereka itu kena sentuh doa-doa dari beliau di masa hidup beliau. Karena orang saleh itu mendoakan aja gawiannya, bepikir positif aja. Nang urang-urang supaya selamatan aja. Kayapa urang supaya surga berataan, kayapa urang supaya diampuni dosa berataan. Nah, ada kita nini, kita ni nini, Bang. Nini nih. Artinya itu tadi, Bang. Lalu nak sembahyang, pang kada maasi, bangsat hantu ning ini. Nah, bemamai. Salah lah. Ya, jalan keluarnya kada dicari. Lebih-lebih di zaman sekarang. Dulu, dulu bakti lawan kuitan tu kawa dituntut oleh abah dan mama. Pokoknya abah mama tu bila sidin mencelengi mintu nah, ampihan ta. Kadada nang waninya, Bang, hanya menceleng ja sidin nah, apalagi parang di tangan sidin. Selamat sudah, kadada nang waninya. Tu bahari. Wayah ini celenginya oleh kuitan, celenginya jua. Nah, dia melawan. Pada waktu dulu anak disuruh bakti lawan kuitan kawa, tapi sekarang anak disuruh bakti inya kekanakan. Utaknya masih anum, pikirannya masih kada mampu kaya urang tua. Terus kita orang tuha yang harus carikan solusi. Jangan lapas dari meridhoi dan memaafkan inya. Janji Tuhan, ridallah fi ridal walidain. Janji Tuhan. Bila Allah itu memandang orang tua masih ridha, orang tua yang masih ridha, Allah meridhai lawan anak-anak itu. 10 tahun, bahkan 15 tahun, si anak berkembang, tumbuh dewasa, maka sadar mulai timbul, bujur jar abah semalam, bujur jar mama semalam. Tapi nakalnya 10 tahun dulu. Tumbang tumbalik ke situ kemari. Ngaran kuitan ni mulai memintakan banyu, memintakan ini. Napa? Maharap anak jadi urang soleh, diampuni oleh Allah. Da, tengah malam bilang, "Ya Allah, ulun memaafakan, ulun meridhai pian aja lagi, ya Allah, ampuni jua inya." Berapa tahun sampai mati kuitan kada pernah berubah mendoakan. Tapi masa kemudian bertahun-tahun setelah kuitan meninggal, sang anak berubah. Ini hasil. Ini hasil. Apalagi nang tacut bahari langsung bebaik, bisa jadi doa orang tua kalian yang begitu tulus dan suci meminta kepada Allah agar kita selalu diampuni dosa, agar kita selalu dijagaakan. Kita kada tahu. Nah, jadi yang menjadi kuitan hendaklah kaitu. Jadi guru kaitu jua. Pokoknya siapa-siapa nang berbuat baik, himung kita. Bukan karena kita yang diasi, karena inya dekat dengan Allah. Itu himungnya kita. Kadada kisah kita. Nah, bila inya kada maasi pang, kalu pina Tuhan sangit. Nah, itu nang kita khawatirakan. Datangi ya Allah Ta'ala bedadas, apa nang dipinta? Memintakan ampun. Dan kita sudah memaafakan dan mengampuni jua. Itu amalan. Pertama, ihtimal. Mereka orang-orang soleh, orang-orang wali, begitulah akhlak mereka. Hingga kadang-kadang mereka, ya, tambah pangkatnya, tambah ujian hidupnya. Ini nih, Allah. Jadi mudah-mudahan, terutama kita Kalimantan, habis sembahyang hajat, mendoakan, mun nang sudah maasi lawan Tuhan, mudahan diterima, amun nang balum maasi, mudahan diampuni, itu aja. Kadada mulut ini berpikir handak merendahkan, apalagi memadahkan inya tu ahli neraka, masuk surga dan neraka aja balum, kayapa handak menilai ahli neraka. Kita doaakan aja mereka-mereka itu selamat, diampuni dosa. Satu, ihtimal. Sobar si urang alim pada suatu yang datang kepadanya. Kadang-kadang kan urang alim tu ngaran gin urang alim, nang dihadapi itu biasanya urang bungul. Ya Allah, nang biasa tah, jarang urang alim nang dihadapi. Nah, mengaran urang bungul, bungul ya, Pak. Itu kan belajar ngerti ai. Urang bungul. Baelang ka wadah tuan guru, susu kelihatan. Ayo. Apa? Maka tuan gurunya ini pengacaran jua. Iyalah. Artinya betunduk salah, becengang salah. Nah, bemamai maginnya salah. Sorangnya lagi bisa-bisa. Kenapa inya kada tahu, kasihan. Jakanya tahu, kada harapan kaya itu. Namun inya salah jua, ampuni ya Allah, inya kada tahu. Jakanya tahu, kada kaitu pang inya. Ada nang datang ke wadah tuan guru bepadah bini garing, sekalinya bininya aja deda. Nah, minta bayariakan rumah sakit 5 juta. Jadi jar tuan guru, unda aja bacari duit jua. Artinya macam-macam, inya kada tahu dan balum sadar. Jakanya sadar kada kaitu. Kada kaitu kelakuannya. Nah, mudah-mudahan inya nang kaya itu tuh nah masuk surga kena, kan kaitu utaknya urang soleh. Itu yang disebut ihtimal. Utak yang harus mempertahankan pikiran positif, doa yang positif. Siapapun kada begaduh, mau kula, mau kada, mau kenal, mau kada, mau patuh, mau kada, semua adalah Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummata Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Mau kula, mau kada, mau kenal, mau kada. Apa? Ya, itu tadi, Bang. Karena manusia kada seberataan mengerti lawan kita. Dan bahkan kadang-kadang orang nang sering bedapat kita belum tentu ngerti lawan kita. Jadi, besasabar ai. Satu, harus banyak-banyak besabar, artinya jangan kita mangarasi. Kadang-kadang lah, ungol mana nyawa sudah jar, unda ja 3 tahun melajari inya Al-Quran, alif ya alif. Kada bisa-bisa bungol mana jar. Nah, kada kaitu, harus ihtimal. Datangi Tuhan, ya Allah, mudahan inya bisa, mudahan inya paham, mudahan inya jadi wali. Allah kita datangi. Kenapa? Kita hamba jua, kada kawa apa-apa jua. Nah, menyandang dengan segala waktu dan tahun, menyandangnya itu akhlak-akhlak orang soleh. Kedua, luzumul hilmi, yakni seyogianya bagi orang yang alim itu bersifat dengan hilim. Nah, artinya bahasa Banjarnya hilim atau hilmi itu tiada lekas marah. Kaya apa supaya jangan kita ini penyangitan? Jangan penyangitan ya, apa gerang? Jangan mangarasi kehendak sorang. Marah itu timbul adalah diumpamakan marah itu seperti api. Ulun misalnya beisi cangkir harganya 3 triliun, magun-magun menyambat jua. Berharap ulun, kencang hati ulun bahwa cangkir tu kada boleh pecah. Ni kehendak ulun, keinginan ulun, cangkir tu kada boleh pecah, 3 triliun. Larang lah, gonol, banyak duitnya. Kanapa hari itu tikus beluncat dihaga kucing? Beluncat nang ngaran inya tikus tu kada belampu. Kepalanya tu luncup jua pulang. Buak, menumbuk cangkir, gugur, ding, pacah, tahambur. Si hati kita kada terima, mangarasi, bahkan ucapan, jaka kada kucing kada pecah, wah, jaka kada kucing mahamuk kada pecah. Pokoknya di utak kita kada pecah, kada pecah, padahal piringnya pacah dah, cangkirnya ni pacah dah. Cuma utak kita ini karas, jakanya kada kucing mahaga tikus ni kada pecah, jaka kucing ni kada mahaga tikus, bagus aja lagi. Nah, karas hati kita, kada terima lawan pecah, itu api mulai benyala, blep. Jadi api sudah mulai benyala, blep. Lalu dikipasi. Apa nang mengipasi api tadi? Karas harus tebulik. Kaya apa caranya? Kembalikan bujangku. Ya, nang kaya itu tuh sama tuh. Pokoknya karas. Kaya apa caranya cangkir nang pecah ini tebulik? Kaya apa? Jadi orang nang mangarasi ini bebungulan. Cangkir nih pecah, karasinya supaya jangan pecah. Jadi makin betinggi karasnya supaya jangan pecah, makin benyarak api. Nah, bila api tadi, api marah tadi sampai ke tangan, maka kebakaran di tangan menempeleng urang. Bilanya sampai ke batis, mengalirnya, maka meninjak urang. Bila sampai ke mata, celeng-celeng lawan habang-habangnya. Bila sampai ke muntung, lawan igut-igutnya. Inya kada terima, habis ai. Arti kada nerima, dahandak. Nah, supaya jangan penyangitan, kaya apa caranya belajar menggiring fakta? Ni cangkir pacah, bapa mangarasi. Ni cangkir ni pacah. Ikam nang bedum, tahu lah bedum? Suah lah, buhan ikam ni mungkin Dalail, Burdah, kalau tahu di bedum, Bang. Kalau balak lawi itu tapijal, ikam karasi handak turun jalan mana? Kosong sudah habis, kecuali beculas. Ya lah. Nah, teng pecah, ini faktanya pecah. Lalu berpikir, oh, pecah. Apakah nih hikmatnya? Apakah bagusnya? Menggiring fakta ini seperti siraman rohani. Menyiram utak kita, menyiram hati kita. Api nang handak benyala, blek, dipajahi oleh, dengan apa memajahinya? Terima fakta. Mangarasi jangan pecah, bubungulan. Ni pacah. Jadi kam jakanya kada kucing ni kada pacah. Jaka. 5 tahun baucap jaka tu bungul banar kalo. Barangnya ni sudah bapatak bawah tanah. Jaka tia jaka. Jaka tia jaka. Jakanya kada kucingnya kada pacah, jaka kada tikus kada pacah. Nah. Tang pecah. Apa gerang baiknya pacah? Terima fakta. Nah, menerima fakta ini kaya apa? Supaya kawa nerima fakta. Nang nyata aja dulu, kada nerima fakta bebungulan. Tu nang nyata. Ini pacah, kita padahkan kada pacah, kada lagi gilaan. Ini pacah, jar kita kaya apa kada pacah kan bebungulan. Nah, lalu pacah. Sudah ai? Belajar maksudnya, begamat menerima. Nah, inilah kadang-kadang orang tuha menginginkan, apalagi urang tuha, tuan guru pulang, menginginkan anaknya urang baik, apalagi sidin jadi imam di masigit. Anak teler di muka langgar nah. Ayo. Kuitan mengikuti mikrofon, inya mengikuti botol. Hati kuitan, mun kada mengerti, aku sudah madahi anakku, aku sudah maarahkan anakku, tapi mungkin inya balum dapat petunjuk. Terus mungkin ada hikmat, mungkin aku nang balum bujur lagi mendoakan, mungkin aku balum serius lagi mendoakan, mungkin aku balum lagi sempurna mendoakan, mungkin ini, mungkin itu. Ya Allah, kabulkan ya Allah, mudahan anak ulun pian ampuni, karena ulun sudah maampuni kelakuannya, maafkan kelakuannya. Ulun minta lawan pian, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Belajar menerima fakta. Munnya kada tahu di bahasa hantu ini ya. Kuitan imam, inya mabuk, kada terima, tapi anaknya mabuk, kayapa handak kada terima? Menginginkan anak tu no betapih, begamis, bekupiah, menginginkan itu mahayal. Sedangkan faktanya anak mengikuti topi miring. Ini faktanya. Mahayal anak begamis, mahayal anak betapih, mahayal anak bekupiah, mahayal mengarasi hayalan, naik api. Iya nang lalu bemamai jadi imam supan, apa nang supan-supan, tapi jangan beranai. Ya Allah, ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Bahkan kampung pulang nang banyak kada mengerti. Jadi imam di masigit anak hantu pulang, si kampung nih pulang, muntung kada betata. Imam nang apa nih itu anak tuh minum minuman karas. Ya. Jangan tatahu muak, pian nang tahu kisah pian. Pian sudah memadahi, pian sudah menasihati, dan kita yakin semua orang tuha pasti memadahi lawan anaknya. Cuma anak nih nang metu. Terus metu doa. Nah, ya Allah ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Kita kada Tuhan, jaka kita Tuhan sudah kun fayakun. Siapa nang kada handak anak jadi orang soleh? Tapi ini belawan lawan Tuhan, Tuhan balum mengabulakan lagi. Apa hikmatnya? Pasti ada. Apa rahasianya? Pasti ada. Apa kebaikannya? Pasti ada. Cuma apa? Pasti. Siapa nang kada handak anak jadi orang soleh? Pas ketika kuitannya meninggal, kadang-kadang inya berubah. Nah, bahari botol, sekarang mikrofon. Ayo Tuhan, karena doa kuitannya kada pernah putus, kada pernah berubah. Amun bemamai ja. Ya nyupanakan kuitan aja hantu nih nih. Nyawa jaka kada manusia disembelih sudah jangan. Memamai ja. Maginnya ai, doakan nyawa mati jadi hantu. Mun kabul siapa bedahulu didapatinya? Nah, semua itu karena apa? Karena kada terima. Semua itu kada terima. Jadi penyangitan itu kada terima itu aja. Menyanga iwak hangit sampai ke kepalanya hirang. Sapat. Bejamur kada, bepanas kada, hirang. Latat, hangit. Han, jadi teh sudah kepinggirakan. Terima apakah hikmat? Oh, jadi pelajaran supaya dijaga menyanga iwak nih nah. Jangan diliatakan, karena timbul hangit, sudah panci-panci hangit, iwak sapatnya hangit pulang. Jadi stop, sudah, sudah. Jadi api itu blup kada menyala, dipajahi oleh pengertian. Kayak ini aja nah, mari kita mencoba merenung. Kita berataan nang hadir nih nah lah, mungkin nang tuha-tuha pada ulun, pernah anum, pernah lagi halus. Jujur, semenyaan kita nih nah, dipadahi kuitan, kada dalam pahamnya. Masa kita lagi kakanakan, lagi nang kakanakan tuh nah. Nak, ini kada paham. Kita pernah jadi anak muda, kita pernah jadi urang anum. Sekarang, kalau kita jadi orang tuha, saat itu kita berkata, bujur jar abah, bujur jar mama. Tapi waktunya berapa tahun hanyar membujurakan. Nah, sekarang kita bisi anak, harusnya kita ini lebih bijak. Kenapa? Kita suah jadi mereka. Kita suah masa mereka. Yang kurang mengerti, kurang paham, ngaran gin kakanakan. Jangan bulik tengah malam, subuh kita bulik. Kan? Ayo. Kenapa? Ya kekanakan kita. Kunci abah lolo apa nih, lawang kunci lawan apa ngarannya kepiting pakai setrum, jalan lolongkang keluar. Kan? Papan belak apa nih, kamar dihungkil turun. Saking apanya? Ya kekanakan cara berpikirnya, apa nang dikehandakinya harus jadi. Nya kada bapikir mudarat lawan kada, itu kakanakan. Pokok bilanya handak harus jadi, bisa ai. Inya handak baramian, baramian tu pang sudah. Mau kayapa kah, mudarat kah kada kah. Ada kuitan ni sudah tahu mana mudarat, mana manfaat. Kada usah gin nak ai begadang tengah malam, baik beguguling tengah malam. Gadang dingin. Nah, begadang. Lawan gadang guring hakun lah. Baik lawan guguling guring. Sidin tahu manfaat mudarat, ada kita rami, rami tu pang. Nah, oke, sudah. Pelajaran dari Tuhan. Sekarang kita menghadapi anak-anak. Kada pernahkah kita jeli dan bijak? Kita bahari kaini jua. Harusnya pelajaran nang kita semalam kita praktekkan dengan apa? Ngerti mereka, memahami mereka. Zaman sekarang Allah, insya Allah siapa kawa maamalakan ulun anggap nitu setengah wali paling kada. Bisa jadi wali beikung. Komunikasi dengan anak. Ini komunikasi lawan anak. Caranya berkomunikasi lawan anak itu zaman sekarang bukan kita lagi yang harus bakahandak agar diasi, tapi kita harus bertanya apa kahandak nyawa supaya nyambung komunikasi. Kam handak apa, Nak? Ulun handak sekolah. Sekolah di mana, Nak? Di Aras. Di mana Aras tu, Nak? Nih, kuitan bila kada penyabar, wassalam. Giring dulu. Oh, di Aras. Di Aras tu jauh, Nak ai. Nah, nyata dulu tulak ke sana bapuluh-puluh tahun, bulik puluh-puluh tahun, tuha ikam alim kada, misalnya. Mau di mana, Bah? Ai, ikam aja, ikam di mana? Selama kahandak inya masih bagus, bismillah. Cara komunikasi zaman sekarang. Kenapa? Nya kaya itu am. Kada kawa kita mangarasi kahandak kita, inya kada paham. Inya kada paham lagi. Kita pernah muda, kita pernah lagi anum, yang kadang-kadang kada ngerti apa bahasa kuitan. Puluhan tahun hanyar paham. Hanyar membujurakan bujur abah, bujur mama. Tapi itu 20 tahun sudah. Allah. Nah, sekarang cara komunikasi yang nyambung mungkin takuni inya aja handak apa. Lawan inya ada batas kemampuan. Kaya kita misalnya kawa sembahyang tengah malam 200 rakaat. Jadi jar kita, eh, berataan di rumah harus 200 rakaat. Kada berataan urang kawa. Akhirnya kita jadi imam, urang di belakang paling serakaat umpat mah tu guringan ai lagi nya. Parasa kita umpat makmum kita padahal kada. Han, kita mengarasi kada kawa. Harus apa? Apa jar inya? Tapi selama tidak maksiat kepada Allah. Besabar. Ulun guru ai sembahyang juhur parak asar. Eh, dah, asal sembahyang aja. Biar dulu, yang penting lihatakan dulu, cari selanya nih kenapa jadi juhur parak asar, asar parak magrib. Oh, beramian. Kena ada masa hilang beramian. Kaya kita jua lagi anum bakalengan tuh, kada mungkin sampai ke tuha. Eh, mun umur sudah 105 bakaliangan jua lah. Kada mungkin. Pasti ada masa akhirnya. Itu pang sudah kekanakan itu masanya beraramian. Sama ulun wahini tuh, urang kadang-kadang baucap aja, "Guru, ulun minta ngaran guru ai." "Terserah pian ja." Oh, nahap sudah muha. Nahap tuh pang, tetap ulun, "Anu, ikam ada rencana lah ngaran ikam balaki bini, badua laki bini?" "Kalu ai ada." "Anu guru ai." "Kadada, pokoknya serah bulat lawan ikam. Lawan pian guru ai, pokoknya ngarannya ulun serahkan bulat lawan pian." "Kada," jar ulun, "kalu ai ada." Akhirnya, eh, ada ai jar. Nah, bini ulun ada pang ja mausul, kalau kawa ngarannya dibuati, anu, misalnya, anu, Kamila jar. Nah, cariakan pian hujungnya. Ya Allah, jar hati. Nang maolah inya, nang batianan inya, nang manyambung sorang. Ayo, oh iya kah. Nah, ikam pang adalah ulun giring. Kenapa? Inilah komunikasi. Karena mun kita A aja kita, belum tentu inya cocok. Tukang masak itu akan jadi nyaman masakan karena memandang selera orang. Mun sorang membawa selera sorang, sorang pemasinan, buat ya uyah banyak-banyak, julung ke urang, dah, jurang, rakai muha urang. Kenapa? Inya, selera inya, harusnya selera urang. Jadi nyaman urang makanan. Ya kalo? Nah, kaitu cara komunikasi wayah ini. Kalau kita bawa kita diri sendiri, mangarasi, ya Allah. Ini luzumul hilm. Cara kita jangan penyangitan, kita dukung. Kita dukung apa jar inya selama inya kada maksiat. Selama inya kada berdosa. Allah, apalagi wahini, ya Allah, terbanyak di luar rumah pada di dalam rumah kekanakan nggak, Pak? Di rumah kada ada melajari bungul, sekali imbah bakawan naik ke rumah, abah bungul nya. Hah? Di luar berarti dapat ilmunya. Kada di dalam rumah, di dalam rumah kada ada melajari bungul. Janganlah kita memarah-marahi, arti memarah-marahi, kita karas ampun kita. Karena orang yang karas ampun inya, itu akan pemarah. Kalau kita menggiring apa jar urang, selama bagus, insya Allah. Rasulullah bila menyuruh orang jadi imam, nyawa jar Nabi, di tangah orang banyak jadi imam, giringi urang. Karena nang di belakang nyawa tu ada nang garing, ada nang selesmaan, ada nang beurusan. Mun nyawa hafal Quran, nyawa membaca surah Kahfi, saking koyonya nih. Kahfi nang di belakang makam nah. Ya. Artinya nih, lawasnya. Ada nang salesmaan pulang. Ya. Lilihan pas rukuk ya langsung 11. Subhana rabbiyal azim langsung 11. Ah, Nabi, nyawa aja Nabi jangan membawa gaya nyawa. Nabi, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Seandainya aku tidak memikirkan umatku yang paling lemah, yang mereka kadang-kadang beban besiwak, mereka ngalih besiwak. Kalau nang patuh besiwak kada apa-apa. Ini dipandang Nabi nang paling ngalih, bisa mencari kayunya kah ngalih, mencari apakahnya ngalih, maka aku wajibkan siwak kepada seluruh umatku. Rasulullah bilanya sembahyang, sidin memandang nang paling uyuh di dalam jamaah itu. Nang paling uyuh siapa? Bila ada nang paling uyuh, laju tuh sidin sembahyang. Sidin kada memandang nang kuat-kuat. Kenapa? Ya karena itu akhlaknya Sayyiduna wa Habibuna. Sidin lihat sidin nang paling uyuh siapa? Oh, ini tahannya 5 menit aja sembahyang. Ah, 5 menit aja sidin. Kada mau sidin memandang diri sidin, unda tahan, unda kuat tuh sidin. Tapi jar sidin ini nang tuha nih kayapa? Taraweh kada mau di tengah orang banyak. Kalau perintah taraweh turun. Kenapa? Sidin memandang semua umat, bukan orang Makkah aja, bukan orang Madinah, semua umat. Pandangan beliau agar supaya mereka tidak terbebani dengan perintah Allah. Dasar rahmatan lil alamin. Kada mau. Padahal apa susahnya besiwak? Jar kita. Jar si kaum pulang, apa susahnya siwak, siwak tuh nyaman aja. Jar kita. Tapi ada orang yang susah. Nabi pandang itu, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Han, sama. Kita sembahyang berjamaah, ya kah? Kecuali tahu sudah kaya subuh Jumahat sujud sejadah. Bahwa misal di Masjid Jami subuh Jumahat sujud sejadah, pian datang tuh berarti pian ridho sudah. Tahu dah bahwasanya di Masjid Jami misalnya sujud sejadah, tahu dah. Jadi pian datang tuh berarti ridho, berarti kada apa-apa. Ini nang kada tahu kisah nih. Panjangnya ya. Maka loconya wajar. Subuh Jumahat tadi, subuh tiga rakaat. Hanya bungul kasihan lah. Sujud sejadah bang nyut. Maka jar kada berukuk-rukukan, beitidal kada langsung sujud. Unda makan kuciak-kuciak ja subhanallah subhanallah. Kada diasinya nyawa oleh imamnya. Kan kasihan. Maka am, banyaklah mengerti, banyaklah memahami Allah. Cari orang, maka am, jar guru, bila maajar, bependerlah kepada orang yang paling bungul supaya inya paham. Kenapa? Jadi mun nang paling bungul paham, insya Allah nang tetangah bungul paham jua. Apalagi nang pintar. Ini bepender sesama pintar. Ujar orang wahini apa? Intelektual kah? Nah, harmonis. Apalagi model maksimal, emosional. Ah, kalau nang dipenderi beduduaan ni pas saja, oke lah. Tapi ini orang kampung, apa aja sidin maksimal tu asam kamal aja sidin. Hah, tahu sidin. Maksimal tu apa aja sidin? Asam kamal kah aja sidin. Nah, bependerlah kepada orang paling bungul supaya apa? Berataan paham. Kalau bepender kepada orang dengan nang pintarnya aja kada kawa, kasihan jadi nang bungul. Kada paham aja. Ini orang yang alim, hendaklah kita coba sekolah di pondok, sekolah di pesantren, menjadi ulama. Apa yang kita kejar sesuai dalam hikam disebutkan, kejarlah pangkat ulama. Apa itu? Kawa menjawab masalah hingga merasa kedada masalah. Itu bicara hati, bicara fikih, kawa menjawab sesuai kitab-kitab yang ada. Bila kitab-kitab yang ada kawa dijawabakan, masalah sembahyang ni kitabnya, masalah wudu ni kitabnya, terus masalah hidup, ada bala, ada nikmat, kada merasa bisi masalah, itulah orang alim. Nah, ketiga, adab orang saleh, orang jadi tuan guru, jujur jua pang, kada kegampangan jadi guru, munnya guru kuntau tu kan kada apa-apa. Duduk dengan haibah atas kelakuan yang tetap serta menundukakan kepala. Nah, jadi biasa tuan guru-tuan guru tu kan bilanya sudah bemaulid, bejikir tu, nah, khusyuk dengan gayanya. Nya mau pang bujur jua pang tuan guru, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gagah itu kemana hati? Amun bubuhan nang kada tuan guru, ayu ha situ. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada tuan guru, kurang labih. Ini bebulang, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kada bagus ya Allah, kada bagus. Ada tata caranya, pakai sembahyang jua nya mau pang, harus tuan guru lebih lagi. Allahu Akbar. Nah, ini kadang aja sembahyang. Semua salah memang, kada tuan guru salah, tuan guru salah lagi. Ya Allah, nang kada tahu salah, nang tahu salah lagi. Nah, apalagi TV di muka pulang, nah, melihat sinetron. Indah kehilangan dan ketinggalan sinetron. Sembahyang Isya bahadapan TV, ya Allah, beistilah mahandak TV itu di kiblat. Jadi mudah-mudahan dengan dua ini nah, kita orang-orang tuha doakanlah anak-anak. Mereka orang-orang anak-anak kita. Kita pernah jadi anak-anak, kita kada pernah ngerti nasihat orang tua. Mungkin mereka pun kada pernah ngerti nasihat kita. Tiada jalan yang kita lakukan. Berhak kita menuntut inya bakti kepada kita. Tapi lebih selamat, berikanlah kemaafan dan keridhaan kepada mereka. Karena sebenarnya solusi paling benar, sementara paling cepat, berikan ridha. Kalau menuntut mereka bakti, kita pun dulu gagal untuk bakti. Kenapa? Karena kita kada mengerti. Karena kita kada paham. Nah, mudah-mudahanlah, anu, doakan aja anak-anak pian. Kaya apapun nakalnya, kaya apapun kelakuannya, selama pian masih memaafkan dan mendatangi Tuhan untuk meminta maaf, ulun yakin Allah berjanji, ridallah fi ridal walidain. Ridhaku, kata Allah, tergantung hatimu. Kamu ridha, aku ridha. Datanglah kepada Rasulullah di muka makam Sayyidina wa Habibina Muhammad. Berkata, "Ya Rasulullah, ulun durhaka lawan pian, anak ulun durhaka kada maasi lawan pian, sekarang ulun datang kepada pian agar pian mau memaafkan, maampuni. Durhaka lawan kuitan aja sudah gonol, apalagi durhaka lawan pian." Apa kata Rasul? "Ku ampuni." Kala Nabi berkata, "Ku ampuni," katanya Allah, "Ridha kekasihku ridhaku." Kalau kekasihku ridha kepadanya, aku ridha. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Nah, mudahan mari kita sekarang zaman serangan narkoba, serangan macam-macam maksiat, serangan macam-macam dosa. Memang pertama, kaya apa jangan kena dosa, itu langkah pertama. Tapi kita kada kawa mengawasi mereka di luar sana. Kadang-kadang mereka lebih pintar membunguli kita, lebih pintar berdusta lawan kita. Oke, tapi tetap jangan pernah hilangkan memaafkan dan meridhai mereka. Karena sesungguhnya bila kita masih memaafkan dan meridhai, mendoakan mereka mudahan diampuni dan masuk surga, Allah akan berkata, "Aku ridha kepada anakmu, kepada orang yang kau ridhai selama engkau ridha kepada mereka." Dan itu janjinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan hati kita seperti itu selalu, dan mudah-mudahan kita selalu mendoakan kepada semua muslimin dan muslimat. Bahkan tertulis di dalam sebuah kitab, pertama, barang siapa membaca Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham, Allahummastur, majbur itu, maka orang itu dimasukkan golongan orang saleh. Begitu juga di lain kitab, siapa membaca Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad, dimasukkan jadi orang-orang saleh. Kenapa? Karena kita datang menginginkan solusi, bukan bemamai, bukan marah, bukan menyangit, tapi solusi agar kita, mereka semua masuk surga, selamat dunia dan akhirat. Caranya ya seperti itulah. Ini yang dimaksud syafaatnya orang tua, syafaatnya sang guru, syafaatnya orang saleh, syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita. Kalau sudah kada kawa lagi menahani anak-anak kita berbuat dosa, tapi jangan hilangkan doa kepada mereka. Kalaupun sudah kada kawa jua lagi baubah terus-terus, jangan putus asa. Karena janji Tuhan ingatakan, "Aku ridha kepada mereka selama engkau masih ridha kepada mereka." Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ampuni dosa kita, dosa keluarga kita, dosa muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan kita semua masuk ke dalam surga bighairi hisab. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana kumpulkan kita di dunia di tempat orang-orang soleh, Allah kumpulkan juga di akhirat bersama orang-orang soleh. Dan mudah-mudahan kita semua selalu di dalam lindungan rahmat berkah ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita kada putus asa mendoakan diri kita dan orang lain. Walaupun apapun halangan dan rintangannya, doa yang paling tidak kita ucapkan agar kita dan mereka diampuni, diselamatkan dunia dan akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Afdalul